Nyob zoo na, nyob zoo hnub tshiab rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Tam sim no ces peb cov txiv tub niam tub kuj rov qab tuaj rau pab nram liaj no, rov qab tuaj puab ntswg liag dua na. Tag kis no kuj los los nag xuj xuav thiab, ces chim no nag tus ces thiaj li coj nej los saib peb rov qab puab ntswg liag dua na cov phooj ywg na. Nag hmo peb tuaj kho rooj vag thiab peb kuj tuaj yawm av rau qhov thov thaiv ntawm no tag ces hnub no peb rov qab tuaj puab ntswg. Coj tus me tub Xu Ni peb rov qab tuaj puab. Nco nram ces mus thaiv liaj tau peb hnub no ces sab sab nws ces hnub no nws so ib hnub es tag kis nws mus pab nws niam tais thiab yawm txiv lawv thaiv liaj rau pab tim Nplog na, ces nws thiaj tsis tuaj. Ces peb sib pab puab, peb twb puab puag tom no los, ze no ces peb twb puab puag tom no los yuav tag rau ntawm no na. Cov liaj no ces laib puab ntswg ib zeg zuj zus ces pes tsawg tus ntswg los yeej laib puab tag nrho ces qab qeeb thiab sab kawg li na. Mus pw mas yeej tsis xav nti li os cov phooj ywg, sab kawg li, mob xub pwg mob caj npab mob duav tshaj plaws li. Peb kuj puab yuav thoob lawm thiab, puab yuav thoob lawm ces cia peb pub tsuag ib me pliag tam su seb ho laib pes tsawg tus xwb na. Ces rau rau siab puab kom tag yuav hais kab yuav tseb kab ces yuav tuaj thaiv liaj. Muaj muaj dej no ces yuav tuaj muab thaiv rau dej rau kom cov nyom los lwj thiab cov av los mos mos es nplej thiaj zoo na, thiaj tsis fab thiab os. Hnub no ces lawv cov pab nrad ces lawv tuaj tseb nplej zom zaws, lawv tuaj tseb ywb kab zom zaws rau pab nram no. Cov no ces lawv tsis tsau na, lawv tseb nplej qhuav xwb, rau qhov lawv ntshai tsam ib pliag ces ntuj tsis los nag ces lawv tseb nplej qhuav xwb. Peb li ces peb lam muab tsau na. Peb los kho qhov no na. Twb kho tus nram no tag ces los puab tus no. Rau siab puab hnub no. Ua yib thwj lub es kwv ua lub me nyuam kaus, kwv yam yib thwj ua nrad. Muab txoj hlua txawb rau saum, zawm rau ntawm yus taub hau ces ua li ntawd. Hnub no puab cov ntsag ces rau siab ntso tuaj tseb kab xwb. Ib lub sij hawm sai sai kawg li os cov phooj ywg. Tib pliag xwb mas twb tav caij ua liaj, tib pliag hab ces twb hlais nplej, tib pliag xwb ces twb rov qab noj peb caug tag. Lub sij hawm mas khiav ceev npaum nkaus li lub kiv cua xwb na. Sawv ntau. Puab ntswg ib hnub li no mas ib tav su no mas sab kawg cov phooj ywg. Nag hmo tuaj puab ib hnub ces sab sab kawg, mob caj npab tshaj plaws li. Ib pab puab tsuag tsuag tag sai. Tau muaj no, nws tas sau kev mus pem ne. Lawv taug tus koj lem rov qab tod pais pem ub yom. Lawv muab tus no no. Muab tus no no ces lawv kuj tau. Nkhaus li. mov noj los tsis yooj yim thiab cov phooj ywg na. Tau mov noj los yeej xa, mob laug thiab, mob laug ib thawj lawm. Mob laug ib thawj mas lawm. No ces lawv muab khawb ua kev tsheb xwb. Tiag tiag mas lawv khawb mas lawv tsis txawj puab rau yus thiaj li no tab sis lawv khawb tau los lawv tsis puab li no cov phooj ywg. Lawv ib txhia ntsuj liag, lawv tsis pub neeg khawb los puab sab kawg na. Yus mob laug na, yus khawb lawv tsis puab ces yus ces qab tshaj plaws na. Puas tso, tag kis no kuv mas tab laj kuv pom ib tug tub thauj ib tsheb nplej nkaus. No ces kuv tus txiv tsev peb kuj tuaj puab tag kis no sawv ntxov ces kuj puab tau tus no los mus rau ntawm qhov nkhaus no rau pem tom no na. Kuj puab tau ti nkaus qhov no, ces kuj los puab lawm tus saum toj no, puab lawm tus saum toj ntawm kuv sawv no los rau tej no tib si los mus rau qhov no. Ces peb kuj puab tus puab ntawm lawv ciam no, tus puab ntawm lawv ciam lawv txhos cov ncej laj kab no na. Ces wb tus ciam liaj ces txij ntawm qhov lawv txhos ncej laj kab no mus rau pem nrad xwb na. Ces wb tus ciam liaj ces txij qhov no xwb, ntawm cov ncej no rau pem tim ob zeg peb thaiv ua kab tim no, ces ncaj qha no rau pem nrad qhov es pom pom dej puag nrad no, txij nkaus puag nrad qhov es pom pom dej nrad no los mus rau tim ob zeg pom pom dej tim no thiab muaj muaj dej puag tim no rau tim hav zoov, tus ntoo siab ib nyuag tauv siab zog no tim na, los mus rau ncaj qha rau ntawm ze saum toj saum no. Ces kuv tus txiv tsev peb kuj sib pab muab puab laib txog li no los kuj puab ntawm tus ciam no rau sab tim no lawm ces sab sab thiab kuj tshaib tshaib plab kawg lawm ces kuj yuav pais so na, pais so lawm. Ib me pliag tsaus ntuj tuam lias noj su tag ntawd mas rov qab tuaj puab tej no pais. Mam li puab, tuaj puab tus no rau pem no, ces mam li puab tej no nqis los mus rau sab puab tid na. Tej zaum ntshe hmo no kuv tus txiv tsev peb xyov puab puas tag na, tsis tag ces ntshe yuav yog tag kis thiab. Ces kuv tus txiv tsev wb cov liaj ces los txog rau ze no xwb na, los txog kiag rau ze ntawm kuv pais pais kev ntawm no xwb. Ces kuj tag li no xwb na, txij ntawm tus ciam tus ntswg ntawm no rau puag pem no, mus rau pem lub tsev liaj no ces kuj yog ib tug dab laug Hmoob Thoj thiab tus txiv ntxawm Hmoob Xyooj ntawd lawm. Ces kuv tus txiv tsev wb li liaj ces tsuas txij kiag ntawm tus kwj faim, tus me nyuam faim me me no thiab ze kuv tsuj tsuj no los pais ncaj qha rau qhov no rau puag tim no xwb na. Qhov no rau puag tim tus ntoo tim no xwb. Tus ntoo no ces ncaj qha qhov no rau puag nram no xwb na. Ces los mus rau tim kuv tus txiv tsev sawv tid xwb. Qhov liaj no ces kuj tsawg tsawg xwb os, tsis ntau thiab na, me me ais xwb. Yog cov neeg coob ces ua ib xyoos ces tsis txaus noj na, nws noj dhau peb caug me ntsis xwb ces mov kuj tag lawm. Peb kuj ob peb leeg thiab ces ntshe yog yus ua tu zoo ces tej zaum nyaj yuav txaus noj nrab xyoo xwb na. Ces ntshe xyoo no kuv tus txiv tsev wb ua qhov tsawg tsawg no xwb os cov phooj ywg. Wb los ua wb qhov tsawg tsawg no lawm xwb. Ces cia lwm xyoo seb ho tau nplej cas na, cia wb mam li tu kom zoo zoo seb lwm xyoo seb ho tau li cas na. Txawm tau ntau thiab tau tsawg los yog yus li os cov phooj ywg. Ces tshuav tej no na, tshuav tej no tsis tau puab los mus rau sab tim no tsis tau puab li. Thiab ntawm kuv sawv no ces tsis tau puab li. Ces yuav pais so noj su ces ib me pliag no mam li tuaj puab na. Es ua tsaug rau lub sij hawm no ntau na, ua tsaug rau lub sij hawm no ntau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Caum caum kuv tus txiv tsev wb niaj hnub coj nej tuaj puab wb tej ntswg liaj, niaj hnub tuaj puab ntswg liaj txhua hnub xwb os. Es txawm yog niaj hnub coj nej tuaj puab liaj los yog nrog wb tuaj lo liaj xwb los nej cov phooj ywg ho zam txim pub thiab os na. Ua tsaug rau lub sij hawm no ntau na. Ua tsaug lub sij hawm no ntau, thov kom nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es ua dab tsi los kom tau raws lub siab xav os. Es peb mam li sib ntsib dua lub sij hawm tshiab na.